смотри. Убери свою книжку, тоже мне читательница. Убери книжку. Книжку убрала здесь, положи ее сюда, положи ее. Молодой человек, я что-то парня своего. Ну, уйдите, пожалуйста. Парень, возьми это, возьми это. Парень твой, блядь. Знал бы мне твой парень, блядь. Парень. Убери книгу, убери, пойдем с тобой погуляем, пойдем, вон, фонтан, пойдем. Делай, что я тебе говорю. Можешь, я здесь танцую перед тобой? Come on now. One, two, three, come on now. А с папой дома что слышишь? Ма, папа мочевый. Папа в Москве вахал, Бог блин. Что у меня ده должен dar موبايل اللي تقولي مو عارف يا زيك تحم حد يحن كوح ده أخيتي ولا دعش نيان وعي دوح حمزير تحم حد يفيز بوش تدوا سوا عم خليو مسكية وقاشوقها بغيرتشو Че, крутая, да? Че ты? Че? Нет, тебе. هذوك يا ماما صفا يلا ايش يعصوا ذاك اللي يسمع يعني ماشي انك حش هذيك قاعده بالنص فبالساعه مشن مسيح تبع بابا هي مشن صديشو يعني هادو صديشو هاي اقرا يعني صيني سيا يزنق مش هاي حيانا ليه هاي حيانا لا زين العشاء عند الشياط هاي صوصيت اهي صودي ما تعرف صون حماشة ايش تاخذ اسفلو حقوق دعم اقول تبي بالشواغش من شرط تبي حتشاو ناجي ده بعد شيء بس بعد شيء يعني ساعه نرجع حتشاو Алло? Привет, куда идешь? Да, ничего, работаем. Ты как? Да, я вот вспомнил, решил позвонить. Да, приятно. فدر سيدي اس تليفون حمص الصوف يلخجي سيدي دي الله يلخجي ماشي ديك يا اخي شي دوك ديري Я сказать тебе кое-что хочу, Ди. Слушаю. اصحي
حيل مصوت على التليفون ايش تياجي التليفون تاعها يا سيعي تصوم حيقة سيعي تشوف ميلا اسحد حلو تشوف يقيا يا سابتني اسخلي وبياكوش Серьезно, что ли? Ты серьезно это говоришь? حتى ماريات حلوات شمك بولجبات حلوات شمك بولجبو يا خش حوامات سيو عبدينا انت تليفون يتاع يا يوالي له حواني تريس ها حسام حمدات سنسو غدنيت زاياخو حسام حمدات سنسو Серьезно, что ли? Серьезно? Серьезно, что ли? Ай, серьезно, не бывает, а заяху. ايش تقمعلش ديش ايش تحت دوت شكولتي ايش مال كوتشر شين تحسيسك خد مياخ شي تاخو جيمسكاز تليفون هيو يالي تخو ايه تاج خان خير خادر اخت اغمل ضرورت وي تحمد السنة اخت بالله ديخ قادي وادي ازادر زدون زغلق دي Рез холчади сун сахам диза сун одинеш. Серьезно? Ай, серьезно, невозможно. يا مومي تاع يا تاع هي حوار عند دعتوا يا مومي تاع بدا ديسياخ بياخ شقوا عيان ورم دقنو ازايك هانس اي خمر دا حمير لا يرفسوا واش راح نشخلك يا حزايبش Ты серьезно? Серьезно? Ай, серьезно, непредсказуемо, заяху. خافت خوي هنقاصك حز دي احي دي حي بقي داقي سوغلوخو تاخن سوتيك دي سبت دولش غو دولش إيمان دولش إسلام دولش داوود داي دولش تيب دولش سوتيك قاصك سيوعو حتشو عليش دي دنيجيش عد سيوش تجدي إزني أدلا ليلة جرأت زمر هيلا إش تسيوع سوتيك قاصك حتشو عليش. Моя мама очень хорошая, Ди. Она всегда говорит, что если я женюсь, она будет бедрик сдувать с моей жены. Перышки сдувать, Ди, настолько любить будет и уважать ее, Ди. Серьезно, что ли? Ай, серьезнее, невообразимо, заяху. Садян, ты серьезно это говоришь? Ай, серьезнее, предсказать невозможно. Веймесу, Ди, веймесу серьезно должен. Метик сум барги меня, Ди. Ты мне скажи, рязи, серьезно, я касу. Я подумаю. Что значит подумаю, я фиардес? سيل إرزدين سوعك مومي تاي أحيو فديني حط سوعك قوة رم ضخم ده موم دايني حط سوعك حيس تخرج أشتعر يعني لا يوتقص تحصف دي شيء Сабр дела, зухатуо, минут 5, подожди. серьезно я дашаш отцетуй изм юхвагон цембагдой уже хвагол утикачер хамда я гяц серьезно فديني هنزا جورج مشري هن فدك دي اتون وزين قستو مو يوغيسو حبي خصوص قستو يعج قصو حبي خصوص زلو أستاتي ما شاف هوا ما شاف يا جان وهنا بوخ بيلا خارشين خص ما شاف ما شاف أحيو از أنديتي لو تليفون موسس توق از ما شاف بوخ بيبخاو از مسكي واتس Москве вот все, Москве молодок химова республика государство каждый ёлка шот твой вообще бизнес ёлка жвал в Москве мальчики ж больше в год в Москве и мальчики Hayalsın, номер hayalsın. Номер şehir miydi?
Шейханаре. Московский номер есть. Ах, ждите. Или мама, я хочу где зовут? Мама. Мама, мама, я хочу. Или мама, я хочу. Мегады. Да. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Ай, Москве вахалил муёха, ай устоши, но косты, вице, лево жу муёха, Москве ваха. Фуде жуатыш, может это волкш. خلم دعوة حنز إزروت خمت وقت غيرتش كذيك مقع حميد حدي غيرتش حدي غيرتش Да чё лосо, ди со чё да то свино, ди днина, ди со хана чё голи там шхецу, со да ду туда, ди со чё лосо, ди вообще ди коня. Чай налей мне, а? Чего? Ничего себе. Мне, земляк, звони, скажи, ты там что, налью, милый, там, это ж не проблема, там, налью чай. Таня, налей мне чай. Сейчас налью, милый. Спасибо, Таня. Давай, сочувствую. Слушай, сам хат безм барсу. Там тут еще жил, хаюк. Хан хату осу гваш дадвали, давай еще отсюда. Да? Я подумала. А я передумал. Угу. Говори. Явыш. Акча мыштир. Давай гэнг дат сукавчим далали мышет унарды да яққылсо Не да чуай. Да чего? Из зависти к твоим глазам в них слезы так хотят впитаться. Поверь, не стоит их бояться, в них я хочу впитаться сам. Хочу увидеть глубину твоих прикрытых чувств, желаний, без лишних мыслей, слов, свиданий. Хочу я оказаться там. Извини, пожалуйста, извини, сейчас отвечу. Да. Где же он? А теперь фыдышку гусу, бог бежух соус, бог бежка, фыдышку гусоус. Замыцло. Давай иди, а то осук, а дещатсук. Аня, а на чем я остановился? А, хочу я оказаться там. Точно. Алло, здравствуйте. Извини, пожалуйста. Извини, а. Достали уже. Да. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Куда же, может это волкаш? Дерват хандежим давал со чё да то свиноз, ди со синце ялчму да то свиноз.
Сучо волосы, сучо да то свино, аллелы, сухана чего, там Молодой человек, здравствуйте. Извините, пожалуйста. Купите цветочки. А сколько стоит цветочки? 500 рублей, да? Смотрите, какие свеженькие, хорошие. Смотрите, прелесть звонит, просто, Я а? сейчас переспрошу, скажите, что цветочки, цветы стоят 5000. Хорошо, 5000 стоит. Зачем? Мне земляк звонит, просто так надо, хорошо? Все. Хорошо, ага. Так сколько, бяхма-бахла, сколько цветы стоят? 5000 стоит. 5000, да. Да не проблема, 5000. Что уж там 5000. Ей, давай ищаться, где ей газиза же звался, давай ищаться, хан хатосу, где. Давай. Не надо мне. А сколько стоит-то? За 1000 отдам. Ничего себе, да? Цветы за 1000. Да вы что, а? Везде дороже стоит. Аня, Так я вам Аня, скидку тебе делаю. не надо, да? Нет, 1000 много. Девушка, Аня, понюхайте, как пахнет. Аня. Посмотрите, свежий. Эй, Аня, да не нужны мне ваши цветы. Аня! Аня! Come on now. One, two, three, come on now. Ассаламу алейкум. وعليكم سلام. Вот я жуа, может это волкш. حاجة تسجل وتسرحي. Сам как безм бош не хайрас. أيدار وصجوا صجوا لا تسمعوا. سخنا جوا أيدار مش خدسون. давай. Че стоишь, иди давай. Громче. Эй!
سامي كوش دين سنان زبوش كوش حلقي بيو سمال إيش سمال ديزر نهاية سوليو بيو والله كأنك حد بيتك سو شيء ما أتبيت تشخان تان عجيب بيتي سو قاعد يحكي والله سكسيدك شنانز نقع تعرف حيوات نسبيتي تعرف حقوق قصدي ضد ديرز ملبو ناس حياتي دينو دواتشر تعود كازك بعد سنج أردنيات وقت من خل حقيقة جوا ديك حد عايز شغلي اسمه بورش كوربه اسمه بورش وقت تبيش بورش بو الدنيا تشورت اش حي بعربي اش منوتا احتخي اش توختن بورت عايز حلقة دعت توخي شاي برتار حتوخ ب تيشا بول حديرة تخلي ايش بوات حكوهتو جوا السيدانس دي تاجدت سو سمالي تاج ايشا وات يسو امروش حيالي اشفت بيج بيت بوات نقع سنة الحمد لله عدا حل القناة العفو دينو دل قونا ولا يستوش ودجواق Сиделось ислам, а то как еще мало говорили. Он же жал, он аватмен, нога сам курдили. Суалешten сдину дош, халкину, сундак дош. Нага аз майбет, тшхан сенен линиат, ан сунга дош. Нога сам су исл хитта, я камян подут жвари. Су кич вахн ханс дахи, вейшини нектер малу жвар. Ханс хайварч халлак, су хай кот вагуян хейти. تعبت ضغط أقول من بيعش حيوانش محكي السعودي يحكي وقدا وعن صلح وقوت وقوان موتي خات والكاز دخيت دون حيوانش الحوتي فده جواب بيقولش كيف مشكلة السيناريو Вилра, ты доктор, да, была ты что, кем тратила? Ух, чанам хугят сум братка, сосут свеи сум альбехти, хайдите гя хала, йозва, сотакейти. Дину научился то сануа, а союзы сум харсу. Ух, что еще не лотерный слой, дину жару глазу. Хитрс, я понял. Теперь это везно. Начальник! Телефон подай, мне там телефон звонит. Не положено. Мне положено, один телефонный звонок положено, дай телефон. Ага, давай. А звонит-то кто? Мне земляк звонит. Да. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Куда жуете? Мы что там улукаем? Да, рад хамдир. Давал. Сучо волос. Сухана чула, там уж хатсу. Да, хат там уж. Начальник. Тише, да. Футик, мчо. Уктахам хат безум болошки أداري شق خاتم حقات فتش هانس بويزدش وسو مسكوي العواج بويزدش حولش عواج وسو حولش ده صدعتي اسموحتك خوجيري عايزكش داري محتك داري ساعة شيء عواج محتك شميوس مشاد عدوавис Собрал 7 минут. Начальник, адрес можешь продиктовать? Запрещено. Не положено. Короче, афри в Москве поезд травал и сразу резгин колхогло, всего чашвогло. Давай. Собрал, мать, телефон тут лежу, захал. Собрал. Павел? Алло? Подъезжайте, Шанди. А федеш хоги со дядя, сам держи. У канус кулца кус жоксо. Сома да дай цогио. Сока эдятё. А я замцех, я лучше лучше. Скос камел мди ханс адер. У
مخن سوات أتوا إزبير أسيت سادو شي بير ثاني تيح ماريس شون شون يا تصدع زي سايس شون وصلوا شو تيش ما لازم تصدق خلاص تصفاش تدياسو فدوت أواك يعني أميل توس ديزس حنو أخش أديها ونر كيبك حبارجم دايتت أو أخش حقوش ميل دانر حنو دا دايتيش دق دوخ ديزسون سون كذا حتى صفاش تدولي سووا واش تداتسو تصور هاي واش تدلي والله هاي واش تدلي مقدي ها ميجات أخوة خوش دارت أنا أم دقة دوا أزاتوس بهم توسده دوا مباركة بدي أعزوك يا Я горжусь своей национальностью, кем бы в чем бы не был обвинен. Если ж мной, моей безмерной наглостью, глупый был поступок совершен, если пойман за мою неправильность и за свой поступок схвачен я, не вини мою национальность, ни при чем здесь нация моя. В каждом есть хорошего задаток, и плохое тоже в каждом есть. Но касаться нации не надо, если человек теряет честь.